Maniitsormioq Frans Petersen inuusuttuaraallunili tassa ukiut 45 tungaanut umiatsiaararsorluni piniartuullunilu aalisartuuvoq. Ukiup qanoq ilinera apeqqutaatillugu piniagassat aalisakkallu sammisarpai. Ukiaaneranilu soqutigineqarluartartoq Kapisilik qassusersorluni aalisartarpaa. Kapisilimmiillu tarajorterineq angajoqqaaminit kingornussarisimasani malillugit ingerlattarpaa. Tamannalu uani aallakaatitami malinnaavigissavarput. Aallakaatitap naajartornerani Fransip ilanngullugit eqqartussavai aalisartutut piniartutullu ullumikkut atukkat tassani killilersuinermit qanoq eqqorneqartarnerlutik ilaatigut saqqummiukkumaarlugu. Kapisilinniassagaanni ilaatigut Najuarisamiit kilometererpaalukasiit atorlugit qassusiartuartariaqartarpoq. Sinerissamilu qassusersorneq taamaallaat atorneqaqqusaavoq. Fransi qassusiarnermini naammaginartumik pisaqarpoq, suliarinissaanullu piareersalerluni. Kapisilinnik suliaqarnermi siulliugajuttartoq tassaavoq tattaajaaneq, tamannalu umiatsiaqqami imaluunniit nunami ingerlanneqarsinnaasarpoq. Illuerniapallattaaq. Pualasarnermi aamma allanngulasarnermi ingammik. Kuallortuulun takugaanni ilai qiliumisaalereersoq. Taartiassat tattaajaqqaartuaannaavik. Ami tapullui nerisaaratsigimmi aamma. Amissanermi taamaattaruna. Soorunami pisariaqaraangakkit arlaviarluillu pisaqarfimmi avataani tungaani qassuteqarfiit qimariarlugit arlaviariarlugit. Soorunami tattaajarlugit taartigassat tattaajaqqaartarpakka errortorlugillu. Tassami. Tungaannaavik. Taajaasaarpoq. Joo. Niaquata tungaanut. Suu. Kanaliminerniarfimmi eqqorlugit. Puulimik piuminartorujussuupput. Qutui pertarakkit saaninnangajaareermata qutui. Napitiffik-uanga. Kapisillit qanoq ippa ukioq manna, puallarippat? Suu, puallarput aasiit massakkut. Taamaalinaanimi puallartaramik. Imattorujussuupput. Tisariaasaq taanna qanoq Iqalunninngaanniit allaanerutigiva? Naamik, tassa taamatut, qanoruna ukua anginerugamik illuatungikkaarlugit peertarpakka, Iqaluit ilivitsunngortarakkit. Aap. Imatut affakkaarnagit ilivitsunngorlugit tisiasarpakka Iqaluit ukua anginerugamik. Illuatungikkaarlugit. Naavinnaq. Tarajortigassatut. Suu, tarajortisuukka. Taamatuinnaavik tisiasarpakka. Kapisillit piniagaaleraangata aallartikkaangata aggustimi maanga qanittumut misileqqaarajuttarpunga. Kisianni Taqqavanitulli peqartigineq ajorami. Taqqavani pisaqapallannarnerugami. Taqqavanngartuaannalernikuuvunga. Aamma qassutit marluk pingasuinnaat atortarakkit. Naammapput. Naammapput uannut, suu. Ima aamma prikkikkunnut tunisaajunnaarnikuugami. Tassami. Taamatut naammagisaannatsinni kalaaliminerniarfimmilu tuniniagassat. Naammakkami qassutit uannut taakku marluk pingasut atortarpakka. Massakkut aasiit kalaaliminerniarfimmut ilisilluni nunguttuaannangajapput. Tassami aamma amerlasoorsuarnik ilisineq ajoratta. Amerlanerit immaqa nammineq atugassatut taarorterlugit pujuugassatullu qeritiinnarlugillu pisarpugut. Aamma ukiumut pisassaq killeqaramik. Una tamakkerlugu ukioq manna 30 tonsiunnguatsiarpoq. Kisianni ukiut kingulliit oktobarip naaneranut killeqarajupput. Affakkaarlugit avittarakkit napparta tassami inikillisaarlugit piuminarnerugami. Ilaanni ilivitsutillugit taarortertarpakka. Aaqqateqarluni iluamaalerpata. Suu, ima tisaleraangama tamakkua aaqqatit atortarpakka. Kummi atorneq ajorpakka tisatilluni pujattarnermik. Makkua qortuillunilu. Ajunnginnerugamik piuminartorujussuusarami pujaannerugaarami. Aluartartorujussuuvoq. Makkua norskit pujuaatigisartagaat kapisillit, tukertitut. Tamakkunanngaanniit qanoq allaanerusutut isigisarpigit nunatsinni kapisillit ukua pinngortitameersut? Imatut ussernikuunngilakka kisianni pisiniarfimmi takusartakkat soorlu pujuukkat. Pujuukkat eqqarsaatigigaanni takuinnarlugit pujornerit amigarsorinartarnermik. Taava aamma maani kalaallit amerlanerit taamatut pujooriaaseqarunannginnamik takusartakkat misilittakkallu eqqarsaatigalugit. Ima pujoorusaartarpunga ilaanni maani sivisulaartumik ullut pingasut sisamat pujoorusaartarpakka. Naammatsinnissaata tungaanut. Taatsu imaattoq atortarakkit. Ajunngitsorujussuuvoq. Naqqa. Imaattoq. Naqqa tarrisillugu. Suu. Inikillisaaqqissaartarpakka. Naammattuusaarlugit taava. Ii, sapinngisamik tamaavik tarajoqartinniartarpakka. Akunnaallisaaqqissaarlugit. Inikillisaarlugit. Qaqugu taava naammassissappat taamatut? Tassa ima novembarip naanerani decembarimi taamatut oktobarip aallartilaarneraniluunniit taarorteriaangama. Novembarip naanerani imaluunniit decembarimi. Tassa naammalertarput. Naammagilertarpugut. Laageqalertarput. Suu, imaat nammineq laaginittarput. Kapisilik tarajortigaq nalliuttuni ukiorpaalunni nunatsinni atorneqartarpoq. Sassaalliutigitinnaguli aamma immitserneqaqqaarsaaq. Assigiinngitsumik immitsinermi periuseqartoqartarpoq. Taamaattorli ullut marluk immitserneqarsinnaasarpoq. Ullormut imia marloriarlugu taarsertarlugu. Immitsinermilu ilaasa aamma seernartuliineq atortarpaat. Kapisilik kititsinniit kangiatungitsinniillu ukiakkut tikittarpoq. Qaammatialuit nunatsinni nerisarluni allisariarluni Kuummut pinngorfimminut ilaatigut utertarluni. Nalinginnaasumik USA-p Canadallu kangiata avannaatungaata sineriaaniittunut aamma Islandimi Europallu ilaani kuunnut utertarluni. 2018-imi kapisilittassiissutigineqartut 30 tonsiupput. 20 tonsit inuussutissarsiutigalugu aalisartunut tunniunneqarlutik, sinnerilu sunngiffimmi aalisartunut tunniunneqarlutik. Nalunaarutigineqarsimasullu naatsorsorsimanerit tunngavigalugit kapisillit 40 tonsit sinnerlugit 2018-imi pisarineqarsimapput. Taamaalilluni NASCO-miit, tassa Atlantikup avannaani kapisillit piviuaannarnissaannut suliniaqatigiiffimmiit, isumaqatigiissut malillugu pisassanik qaangiinermi assigiinngissut ukiup tullissaanut ilanngaatigineqartartussaasimalluni. Taamaalilluni 2019-imi kapisilittassiissutit 10 tonsit missaanik ilanngarneqarsinnaallutik. Nunatta kitaani kapisilinniarnerup killilersorneqarneranut isumaqatigiissut naapertorlugu nunatsinni kapisilinniartoqarsinnaavoq nunap nammineq atugassaatut aalisartoqarsinnaalluni. Imminut pilersorluni aalisarnertut taallugu. Ukiut 45 tungaanut ingerlaneranni nunatsinni kapisilittassiissutit sukkasuumik appariartortinneqarsimapput. Takuneqarsinnaasutut 80-ikkut qiteqqunneranni 850 tonsit missaanni pisassiissuteqartoqarsimavoq. Ukiunilu kingullerni 20 tonsit, 30 tonsillu missaanni pisassiisoqartarsimalluni. Tamannalu aalisartunut sunniuteqanngitsuunngilaq. Kapisillit piniagaanerisa nalaani kapisilinniartuaannartuulluni. Ukiut kingulliit arlaqalerput tunitsivissaqarata ilaa fabrikkimut nalunngikkaluarlugu qanoq kapisileqartigisoq. Aamma allanik isigalugu taama peqartiginngitsutut taava kisianni naammagisaannannguagut pisarisarpugut kalaaliminerniarfimmummi taamaallaat tuniniaqqusaagatta. Taavalu nammineq atugassat taamaammat qassutit naammagisaannannguagut ataaseq marluk, uanga marluk pingasut atortarpakka taamaallaat. Massakkut marluinnaat atorpakka. Naammapput aamma. Uagutsinnut taavalu kalaaliminerniarfimmi tuniniagassatut. Kapisilinniartarneq ukiorpaalunni ingerlassimassavat umiatsiaararsortuutit ukiorpaalunni. Qanormita ukiup ingerlanerani kapisileqassusia issimava? Uanga isumaqarpunga kapisillit taamanikkulli umiatsiaararsuleramali ukiorpaalunngorpoq ima fabrikkimut siullermik tunisaasarallarmata kapisilerujussuusarput massakkut tissukartitsisoqassaarnikuugamiluunniit. Taavalu aamma tissukartitsineq ima tassami inerteqqutaalernikuuvoq. Kuusoq paasivara akuersissummik aallarama kisianni ima paasivara aamma ima atuutilersinneqartoq qassutit amerlassutit killilerlugit. Kisianni ikittuinnannguit ukiut kingulliit tissukartitsisalernikuupput. Taava tunitsivissaqartuugaanni qularnanngivippoq. Tunioraasinnaasagaluarpugut qassutillu amerlallugit. Aamma soorlu massakkut nunani allani eqqarsaatigigaanni kapisilipparparpassuit pisaasarput taavalu nunatsinni imartarujorujussuarput sineriassuarput annertutigisoq taama soorlu ukiut kingulliit qassit 30 tonsit missaannaani ukiumut pisassiissutigineqartarpoq. Ima uaguulluni aalisartuulluni piniagariuaannarlugillu kapisillit. Ajorami soorlu pisiniarfimmi takullugit. Nunani allaninngaanneersut kapisillit nioqqutigigaat. Uagullu tunisisinnaanata nunasiorfinni. Mamianartorujussuuvoq taanna. Umiatsiaararsortuulluni tapertaasorujussuugamik taavalu aamma siusinnerusukkut soorlu juullilernerani bonusititsisarneq, tapisitsisarneq iluartorujussuugami takulluarnartartorujussuullunilu. Ukiut makkua taamaaliussaarput, tassami tunitsiveqannginnami taanna kalaaliminerniarfimmi tuniniaani taamaallaat taanna ima isertitsissutigisarparput kapigillit eqqarsaatigalugit. Uffa kapisilerujussuugaluartoq. Tupinnalaarpoq. Taama imartakkaatigaluni taamatut killilersugaanersuaq nunatsinni atuunnermik. Ila eqqarsarnarseqqavoq uangaannaanngitsoq, tusartuarpakka aamma umiatsiaararsoqatinninngaanniit ila naamik taartissagut ila taamatut ikiligaluttuinnaramik aamma inuusuttut taamatut umiatsiaararsorluni inuutissarsiuteqarneq. Malunnarpoq ukiut kingulliinni ikiligaluttuinnartut. Taava pilerinarsaanera qanoq pisariaanerpoq taamatut inuusuttut kajumilersitsinniarlugit ila killilersuinersuaq taanna ilaatigut pisuugunarpoq aamma. Umiatsiaararsortut tuunnerusut immaqa atugassarititaannut killilersuinersuaq taanna pisooqataagunarami aamma. Kikkut tamaasammik massakkut angallateqalernikuugamik umiatsiaararpassuit sukkasuut. Taavalu saniatigooralugu tamakku sulisartut. Ima uagutsitulli piniarput. Ila nammineq atugassaminnik atortakkagut uagut soorlu piliniaraangattalu piniakkagut tamaasa ilanngerlugit ima amerlasoorpassuit piniagarisarpaat. Taava soorlu aatsaannguaq eqqaasara inuusuttunut ila kajumilersitsiniarneq taanna. Immaqa oqaannaraanni inuutissarsiutigalugu tuniniaavigisartakkagut ila pisisartugut piniaqatigigatsigit taava ukiut kingulliit aamma tuniniaaniarneq. Tassami. Malunnarpoq annikilligaluttuinnartoq ila namminnermi aamma taakkua imaluunniit pisisartugut piniagarigamik uagutsitulli. Piniakkat killilersukkanut allaat uagutsitillu piniarpaat taamaallaat ima ikinneruinnartarlutik pisaat. Ilungersunarsiartorpoq. Ingammik ukiut makkua kingulliit sila allanngornermi aamma killilersueqataasorujussuugami sila. Silarlukkajuttorujussuanngorpoq. Taavalu manna qiterpagissut eqqarsaatigigaanni ulloq naassaapajaarpaaluunniit soorlu avammukarniarluni qatsungassaarpoq ulloq naassaarpaaluunniit silarluk anori sialuk taala taamaalinikuugami killilersueqataasorujussuugami aamma sila. Aappaatigullu killilersuinersuaq taanna qulliunerusuninngaanniit piniakkanut killilersuineq suli atuuttuarami. Kiligaluttuinnarlugillu soorlu appat eqqarsaatigigaanni aamma piniagaaffia aamma killilerpaat sivikinnerulersillugu, pisassat ikinnerulersillugit. Taakku eqqaariinnarsinnaavagut. Taamaakkami.